So we are going to be diving into episode 5 of Love Upon a Time. But before we do that, we're going to talk about episode 4. So, questions and thoughts we may have had for episode 4. What is this beef between Cherd and who he assumes is Clow? Got questions. What is this beef that it looks like they had? It apparently, according to Dway, it looked like it was over a woman, but maybe it was more than that. Who knows? But I'm curious. I have questions. Also, the way Cherd and his buddy saw Nakun at the beginning of episode 4, like, you thought they would have seen a ghost. What was that all about? And I have no doubt, based on their reactions and stuff, that they may be an issue at some point within the series. Oh yeah, I think it's interesting the way that they had Nakun hallucinate this tea drink. They said, we gotta get that product placement in there, so we're gonna have him hallucinate. But I will give props to the team, the Love Upon a Time team, for being able to figure out how to product place something that would not have existed back then. Yep. I need Nakun to take Pup's warnings seriously about not traveling alone, because based off of what happened with Cherd and what happened in the tea shop, I just feel like, as he said, you may have more enemies that you're not aware of. So I feel like Nakun should not be traveling anywhere alone. At least travel with someone that can like help protect you if need be, or be good in like a fight or something if something were to happen. Like, girl. Um, I do think that the vision that the fortune teller had, um I think that just based off the words she was saying, I feel like they may be important. Like, I could definitely see it being one of those situations of, we get a reveal at some point in the series and then we're gonna be like, oh, we remember she said this in episode 4. Like, I feel like it's gonna be one of those moments. even if Even if it was safe, he is not from here, he doesn't know anything. Yes, exactly, Yep. Lo. Like, oh, I just realized there, you can't even see the chat on Streamlabs. Sorry, friends. Um, yeah, so people on Patreon and YouTube are gonna probably be very confused. Okay, YouTube and Patreon people. We are on Twitch right now. We're live streaming this. There is a chat happening off to the side. You cannot see said chat. I apologize. The way I have stuff set up, I just don't have it set up. Because there was too many complications earlier for me to think, oh yeah, I should set this up this way. Anywho, um, I did like that we got to see flashbacks of Clow and Pulp as children. And then that little scene between them of like Clow being like, I don't want to go. Like, he had to leave, go somewhere, and he was like, I don't want to go. Like, I like we're getting these scenes because it's giving us their backstory. And we're getting to see Yeah. backstory based on Clow and stuff like that. Because there's information we, the audience, need as well, right? Um, there needs to be communication between Jom and Gao, because, my God, I agree with you, AJ. I think there is something there. I think it's maybe like fear or something that is stopping Jom, because like,
we know the But time I mean, period is a factor. yeah, I was like, rightfully so, because of the time period. Like, it stresses me out watching things from this time period, because I'm like, are y'all gonna get caught? Is somebody gonna get in trouble? What's gonna happen here? Yeah. Like, yeah, the time period is definitely a factor. The fact that Cow is a woman. It's clear that both parties feel something for each other. Um, but there needs, like, I just, if Jom would just simply communicate with Cal and be like, hey, let's sit down. I'm going to tell you XYZ so Cal can, like, understand where Jom is coming from. But he's not doing that. Yeah. So, But also, don't do it out in the open. Don't stress us out. yeah. You have buildings that you can go in and close doors and have conversations where there's nobody around. Please, please do that. Yeah. For real. um, I feel bad for Nakun and Pop because lots of conflicting emotions are happening. As AJ had said, not Nakun, Pop wants who he thinks is Cloud to remember him. Nakun is not Cloud, so how is he supposed to remember things from a person he is not? So there's that whole situation. Nakun is realizing he is developing feelings for Pop, which is it's a problem in the sense that he wants to go home to his time period. So him falling in love with someone from not his time period is a problem. Um I do like the fact. Oh, and then there was that whole thing at the end where that they were implying the elders were implying they're gonna try to marry Wana to Pulp. So that's a whole thing that's happening. Um, I expected something like that, to be honest. I mean, it is the time period, and that time period is known for people young to get married very soon. So, like, Pulp is supposed to be 21, and usually by that point it's very common for people back then when you're 21 to be married already. So it's not really a surprise. I do like the fact that they are showing Nakun as someone who is open-minded and is not opposed to being in a relationship with a guy, because it could have easily gone a way of I have feelings for a guy? No, like this doesn't make any sense. Like yes, we know Yeah. Nakun is from present day time, but that doesn't mean anything. There's plenty of people in present day time that are like, I feel attraction for someone that is the same gender as me. That is very weird, very weird. But I do like the fact that Nakun is just like, oh, I feel attraction for him, gender aside. Okay, I like that. Um, some thoughts. Pop's mama, we love her, and we love Cow, and nothing better happened to either one of them. Please and thank you. Wana is gorgeous. I said that before. Say it again. Wana is gorgeous. The actress is gorgeous. Costume just the costuming department deserves best costuming awards because they really did such a good job with this series. The costuming department did. And also Net and his amazing ability to act with just his face. Like, he's very good at that. Yeah, so that is me. AJ, anything you want to add? I think we covered everything. Okay. Topher, anything you want to add? I would just like to go back to past Thailand and salt the earth, get rid of all the grass. That's it. I knew he was going to say something about those blades of grass. That's it. Everything else you covered.
Oh my god. If you guys haven't, so for you guys watching, on my Patreon right now, episode 4 reaction is available. So if you want to watch it now, you can before it gets put up on YouTube tomorrow. Actually, I don't think I'm going to do that yet. I think I'm going to release that as of this moment in time, because so as of this moment in time, I think I'm going to release that recording. What's today? Monday, Thursday, or Friday. I'm going to release that recording. So you guys will have to go to my Patreon to get early access. Find the link to my Patreon in my Twitch homepage. It's there. And also, if you search up my username, that is my Twitch username on Patreon, you will find me, because I try to keep stuff similar. So yeah. But anywho, let's go ahead and just get right into episode 5 of Love Upon a Time. So 3, 2, 1.อย่างไรไม่นานเราก็ต้องเกี่ยวดองเป็นทองแผ่นเดียวกันอยู่แล้ว เขาจะแต่งงานละทำภารกิจให้สำเร็จกลับบ้านตัดใจซะตั้งแต่ไม่เริ่มเพคุณ ท่านเหมือนเจ้าคะนี่ดอกอะไรหรือเจ้าคะ ท่านเหมือนเจ้าคะ He ain't paying any attention to her at all. คุณเกล้าเนี่ยคุณเกล้าช่วยเล่นซ่อนแอบเป็นเด็กไม่ได้นะครับ ท่าน Exactly, Lil. He looks มอง so อะไรหรือเจ้า thrilled. คะ เอ้า Oh my god. What are we doing? What? เอ๊ะนั่น Lord Jesus. เจ้าแมวคราว Why are Hey, you cat, like no, I this? saw a fully grown แม man. วที่เรือนท่านหมื่นมีแมวด้วยหรือเจ้าคะ Sure. มีแมวขาวมณีขาวตลอดทั้งตัว บางทีก็ขี้อ้อน บางคราวก็ซนหนัก So it's not that tiger that Topher thought was in the series? กูอินไลน์ตั้งหนาเนี่ยจะหา I เขา still ทำไม say the tiger's in the เขาไม่ได้ series ชอบเรา somewhere. เขาชอบกล้าวคนเดิม เราจะชอบเขาไม่ได้ แต่ที่วัด เราก็อินเรื่องพ่อกล้าวนะ แล้วตอนที่แม่หมอบอกเรื่องวิญญาณกล้าวนี่ก็ร้องไห้เลยอะเกิดอะไรขึ้นวะ ไปกันเถิดแม่วรรณา ท่านออกปากของรอเกอร์แล้ว เจ้าค่ะ คุณเกล้าขอรับ อะไร จะไปกันได้หรือยังขอรับ ทำไม เฮ้ย Did you Think just God give I him got poison ivy? Maybe. exercise listen one ขึ้นขึ้นโอ้โหลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้เดี๋ยวข้าทำให้ดู Girl. ขึ้น Baby Lord. Oh, Jesus Christ, did a pocky stick. Okay. Form is terrible. He's probably not used to having to do push-ups, so he's just winging it. Oh, my Lanta. Okay. Sure. Crazy. At this point, we just have to accept
What is happening? Oh my god, don't even get me started on that trans fuzzy pickle. แม่วันนี่มีกริยาเรียบร้อย เป็น I กุ don't ลส remember ต the รี name of Mo Pawn's som ka character in pop-pop din Reset, but my เจ้าคุณ god. พ่อ Whew. แล้วพ่อกล้าวเล่า หมายตาหญิงใดไว้บ้างหรือไม่ คือผมค่ะ ผู้ใหญ่ถามก็ตอบไปเถิดอย่าให้ท่านคอยนาน ยังไม่มีเลยครับ ถ้ายังไม่มีก็ต้องรีบมีเสีย เจ้าเองควร I จะ can รีบอ barely อกเรือน remember ให้เรียบร้อยเสีย myself. ก่อนไปสอบ Want รา me ช to get การ married? จึงจะดูเป็นคนน่าเชื่อถือ สอบราชการ เอ้า เจ้าเคยบอกลุงว่าอยากรับราชการเหมือนพ่อ อาการป่วยไข้ดีขึ้น ก็กลับไปตั้งใจเล่าเรียนเขียนอ่าน ประเดี๋ยวลุงจะหาครูมาช่วยสอน กระผมสอนน้องได้ขอรับคุณพ่อ ว้ายไอ้นี่นี่ แล้วเอาไปกับเขาทำไม ดี น้องอายุก็ปาเข้าไป20แล้วจากมัวหรือเหยลอยชายอยู่ไม่ได้ ฝากพ่อพบช่วยสอนทุกอย่างที่ออกกล้าว สมควรรู้ด้วย ขอรับคุณพ่อ อยากรับราชการเหมือนพ่อ ทำไมไอพี่พบไม่ค้านพ่อเรื่องที่จะให้กล้าวแต่งงานวะ ทั้งที่ท่าทางเหมือนชอบกล้าวแท้ๆเลย แค่ No lord. bromance หรือ ยังไม่รู้ตัว หรือ Could เป็น be. ใบ หรือ ยังไม่ come out These are all possibilities, จาก sir. เรียนทำไมไม่ไปห้องหนังสือ พี่เอาตำรับตำรามาให้ Thank เจ้าเขียน you. กระไรเลย But I don't know how to read เฮ้ย this Hey. tie of this อย่ามายุ่ง period. นี่มันของส่วนตัว นี่เจ้าเห็นพี่เป็นคนอื่นไปแล้วหรือ พูดไม่รู้เรื่องเหรอ บอกว่าไม่
It's true though. It's in English, so technically Pope cannot read it. So he could just stare at it and be like, "What?" เหตุใดจึงปั้นปึ่งเงางอนพี่ ไม่พอใจที่พี่ไปกับวันนาเลย ไม่ใช่ซะหน่อย ไม่ใช่แล้วตามพี่ไปในสวนทำไม I love เจ้าแมว plants. คราว ก็ไปเดินเล่น ยืดเส้น ยืดสาย ทำไม เรือนี้มันมีกฎว่าห้ามลงไปเดินเล่นในสวนหรือไง เอาเถอะไม่ตามก็ไม่ตาม มาเรียนหนังสือกัน I was gonna ask. อ่านไม่ออกเลย I love how I get Topher's comment, and then right after I get what he's commenting on. He's like a second ahead of us. Or a millisecond ahead of us. Yeah, you know where these would look great? In my drawer. เราไปเรียนอย่างอื่นกันก่อนดีไหมพี่พบ Okay. นี่หรือที่อยากเรียน แปลก แต่ก่อนเจ้าพายไวเหมือนหอก แต่ก่อนอยู่นั่นแหละว่าตอนนี้มันเหมือนแต่ก่อนซะที่ไหนอ่ะ คนละคนกันเข้าใจปะ I mean, that's a technique. Yes, exactly. Get up right behind him. Wrap your arms around him. Show him how to do it. Just don't question Nakun why you might be feeling something pressing up against your back. I mean, sure. Like, if you want to row like a normal person, you can paddle. I like his stabbing technique personally. I thought stabbing in the water was working great. อย่าพายแต่ผิว แลสลับข้างด้วย Oh my goodness. Oh. Girl. Are you even paying โอ้ attention? พอแล้วข้าพายเองได้ ไหนเจ้าให้พี่สอน สอนแล้วก็ต้องปล่อยให้ลองทำเองบ้าง จะได้รู้ว่าสอนรู้เรื่องหรือเปล่า So I don't think you got the hang of it อุ้ yet. ยปล่อย ก้าวอยู่นิ่งๆก็เดี๋ยวเรือคว่ พี่ก็ปล่อยสิปล่อยเอ้ยโอ้เอ้ยปล่อยปล่อย Jesus Christ. พี่ก็ปล่อยปล่อยก้าวอยู่นิ่งๆอ้า Oh, there he went. I can't swim. Except for all the times you saw me swim. But พี่พบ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 ไม่เอานะ it's giving me Pocahontas. He's under the boat and about to capsize it. พี่พบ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  Now it's the sign. Sunset X vibes. พี่พบไม่เอานะ A little bit of Ya two pela, pela. worlds.
was gonna say two worlds. อยู่ไหนอะพี่บอสพี่พงษ์พี่พงษ์อยู่ไหนพี่พงษ์พี่พง It's ษ์ like, girl, what you พี่อ want? ยู่นี่ พี่พงษ์พี่พงษ์ พี่ดีใจเหลือเกิน ดีใจอะไรอ่ะนี่แกล้งข้าเหรอข้าเป็นห่วงพี่แทบแย่ นั่นแหละที่ดีใจ พี่ไม่ได้ห่วงเจ้าอยู่ฝ่ายเดียว I suppose. ถ้าต่อต้านไม่ได้ ก็เข้าร่วมให้มันจบไปเลยนะ Okay. ปะ Hey. Live your best life, baby. Or someone else's best life that took over their body. Ah, yes. Let's go train. Nipple. Ching. Yes, I agree. โอ้โหสมัยก่อนฟันดาบเรียกเหงื่อฟิลข้าวยิมฟิลเต้นสวนลุมเหรอ พี่กล้าว มานั่งดูด้วยกันสิจ๊ะ Of course I'm here, แก้ว girl. มาด้วยเหรอ นี่แก้วชอบดูฟันดาบเหรอ เปล่าหรอกจ้ะ ฉันเป็นห่วงพี่จอม ก็เลยมาคอยดูน่ะ I was just gonna say, no, he likes watching dogs. I feel like hand-to-hand wrestling is a better show of your skills as a warrior. If you want to do it with oil, Greco-Roman style, that's fine too. Quads. Damn. นั่นปะไรพี่จอม เลือด It's just like, this is why I came. Apparently this is scandalous ไม่ต้อง behavior. ยุ่ง ตวาดข้าอยู่เรื่อย ไอทีมันก็พ่อหมอก็คงเป็นห่วงปันนั่นแหละ หมายถึงห่วงแก้วอ่ะ ก็คงกลัวว่าจะโดนดาบอะไรเงี้ย พี่ก้าวจะรู้ได้อย่างไร เขาก็เป็นของเขาอยู่แบบนี้ เวลาฉันเข้าไปใกล้ พี่จอมก็ผลักใส่ฉันทุกที เหมือนกันเลย หึ อ๋อ พี่มีเพื่อนอยู่ที่พิจิตรอ่ะ เขาเหมือนกับแก้ว แล้วก็พ่อหมอเลยอ่ะ ยิ่งอีกคนนึงตาม อีกคนนึงก็ยิ่งหนี My Level Stop คือเสียงจากริมฝีปาก เช่น เบอร์เพอ ถูกต้องแล้วครับ แล้วเสียงนี้อ่ะไม่ได้เบลปะ ต่อกันเนี่ยครับพี่คุณ alveolar consonants มีอะไรบ้าง เสียงพยัญชนะปุ่มเหงือก เช่น S C
L N D แล้วก็ T ขาปันโอ้เดี๋ยวนี้ไม่เรียกพี่แล้ว เริ่มมีใจแล้วใช่ปะ Oh my เขาไม่ได้เรียกมึง goodness. เขาคุยกับกู ถ้าพี่ลองเขียน IPA แบบเนี้ยปันอ่านออกไหม นี่ครับ Oh my goodness. พี่ทีปันหิวน้ำจังอะ ครับปันเพียวมัทฉะ Aw. ไม่หวานหนึ่ง ไอทีอะนะ มันตามตื้อปันเหมือนกับหมาเด็กที่ตามคนสวยขาอะมันถือคติว่าน้ำหยดลงหินทุกวัน หินมันยังกร่อน แต่ว่าอันเนี้ยหินไม่กร่อน หินช็อต ฉันไม่คิดเลยนะว่าจะได้มานั่งคุยหัวเราะหัวใครกับพี่ชิ้นนี้อีก ถึงแม้ว่า So I don't ฉัน know จะ what ไม่ the เข้า fuck ใจ he กัน said, เลย but ก็ I'm ตาม happy เถอะ we're happy. แต่ที่อยากจะบอกว่า เขาไม่ได้รังเกียจอะไรแก้วหรอก ไม่งั้นก็คงไม่ให้ตามไปนู่นนี่นั่นน่ะ แต่ว่าเขาอาจจะเขิน หรือยุคนี้มันยังไม่ได้ ก็เลยรับรักแก้วไม่ได้อะ พี่ก้าวก็ ฉันเป็นชาย จะรักกับชายด้วยกันได้ยังไงเล่า At least someone is telling Okay. Cal this. My god. พี่ดูออก I listen I don't judge And Cal's over here like, what the fuck? What you say? น้องแก้ว ว่าแต่พี่ภพเนี่ยเขายังไม่แต่งงาน ออกเรือนเหรอ หรือว่าพี่ภพชอบผู้ชาย เหมือนน้องแก้ว พี่กล้าวก็ พูดถึงพี่หมื่นภพอย่างนี้ต่อหน้าคนอื่นไม่ได้นะจ๊ะ Yeah, be careful who the hell's listening. สรุปแล้ว Right? เขาชอบผู้ชายเหรอ Again, conversations for behind closed doors. ฉันก็ไม่รู้ดอกจ้ะ You don't know what closed doors are. เท่าที่ฉันได้ยินมา Nope. พี่หมื่นภพเหมือนช้างศึก ที่จะไปออกรบแต่ไร้เรี่ยวแรงอะจ้ะ ไฟไม่ติด ธงไม่ชัก ดาบขึ้นสนิม ขนมจีนไร้น้ำยา นกเขาไม่ขัน ไร้แรงชาย พอ You just said he's incompetent in so many แข็ง different แรง ways. กำยำขนาดนั้น แต่ว่าต้องชายไปทำงานเหรอ My god. Jesus Christ. น้องชาย น้องชายพี่หมื่นภพยังเล็กนักทำงานกระไรไม่ได้ดอกจ้ะ น้องชายยังเล็ก Oh dear God. Why? น้องชายเล็ก How are we here? ก้าว I don't Weren't you know. just in love with him? ก้าวพี่อยากเห็นเพลงดาบเมืองพิจิตรช่วยสำแดงให้ดูทีเถอะ Oh, please no. And that's how Cloud died. Cao! พวกเอง เอาของไปอย่าหอมให้คุณก้าวเร็ว พุทโธธรรมโมสังโฆ คุณกล้าเป็นอะไรหรือครับพ่อหมอช่วยเอาก้าวด้วยเถิดถ้าภายใน Good night, MH. ต้องพาไปเรือนข้าจึงจักตรวจตราได้แม่นยำคุณกล้าว ข้า
ข้าไม่เป็นไรอะแค่จุกขอตัวไปพักก่อน คุณกล้าวรอบ่าวด้วยขอรับ ขอหมอตามไปดูออกล้าวทีเถิด เจ็บชั่วอึดใจเดินฉิวได้เยี่ยงนั้น ไม่มีกระไรดอก เข้าว่าขี้ขาจากซ้อมดาบจึงแซงทำป่วยไข้ แต่ข้าว่าพี่จอมตามไปตรวจร้ายทวนทีอีกรอบดีไหมจ๊ะ ห่วงกระไรมันนัก มันไม่ได้เจ็บป่วยหนักหนาหรอก ตอนเองหัวเราะต่อกระซิบกับมันก็ดูสุขดี ไม่มีเจ็บไข้สักน้อย ฉันไปหัวเรอดต่อกระซิกตอนไหน ก็ตลอดเวลาที่ข้าซ้อมดาบนั่นแหละเจ้าเองก็หัดจับดาบบ้าง ต่อไปมีเย่ามีเรือนจะได้คุ้มครองลูกเมียได้ Who said I want wife ฉัน and ไม่เคยอยาก children? มีลูกเมีย พี่ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน It's like I'm not a physician, but I feel like when someone randomly grabs their chest and goes into fits of pain, that's not a regular occurrence. นี่เองไม่รู้จ Maybe ริง we ๆ ห should รือ be แป้ง followed ทำเป็น up. ไม่รู้กันแน่ ความรู้สึกของเองแหลออกแก้ว มันแจ่มชัด อย่าปิดบังมันเลย That part ข้าไม่ได้ Malmo. รู้สึกอะไรกับมันทั้งนั้น นอกจากรำคาญใจนัก ไอหมอ เราไม่รู้ดอกว่าคนที่อยู่กับเราจะอยู่ถึงวันไหน บางทีวันพรุ่งอาจจะไม่ได้เจอกันแล้วก็ได้ ข้าเคยเกิดจากเสียดวงใจไปแล้วครั้งหนึ่ง ข้ารู้มันเจ็บปวดเพียงใด ข้าไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนั้นอีก ไม่ว่ากับตัวข้าเอง หรือกับเพื่อนข้า Yeah, though, like, how would he even explain to them what he saw? Seems like, just like today's physicians ignore things and gaslight. Yeah. Yep. You can't just lose weight and expect that to solve all of the problems. Yeah, อย่าวอกแวกดิวะทำภารกิจต่อ กล้าวโดนฆ่าตาย นี่อาจจะเป็นภารกิจที่แท้จริง ใครฆ่ากล้าว Hello. คุณแม่วนาไปเก็บดอกไม้ที่ไหนมาหรือครับ หอมฟุ้งทีเดียว แม่เพิ่งรู้ว่าแม่วรรณามีฝีมือเรื่องลือทางทำเบืองอารำไป ถึงขนาดได้ถวายงานเจ้าลบบุรีทีเดียวหนา ได้ยินว่างานเครื่องหอมต้องใช้ความพิถีพิถันมาก เช่นนั้นคงมีฝีมือชั้นเอกเลย ท่านหมื่นชมเกินไปเจ้าค่ะ แม่ได้ดมแล้วติดใจ เลยชวนให้มาปรุงให้ ประเดี๋ยวแม่จะปรุงให้พ่อพบด้วยนะ มาช่วยเลือกทีเถิดว่าชอบกลิ่นใด แล้วแต่แม่เลยจ้ะ ฉันเพิ่งฝึกเพลงดาบมา ขอตัวไปอาบน้ำอาบท่าก่อน จะต้องไปตรวจพลตระเวนอีก Sorry, Mullen. Just catching up on chat now, I see. พี่พบดูไม่ใคร่ชอบดิฉันเลยนะเจ้าค่ะ Not the coochie cutters. ใครจะไม่ชอบ It's คน Hoochie งาม Daddy เพียบ season. พร้อม We รอบ love ด้านอย่างแม่ it. วรรณาป้าว่า Oh. เพียงแค่เขาไม่สน Yes, ใจของ although กระ I จุกกระจิก suggest เช่นนี้ Ned ต่างหาก only wear that the rest of the time on the เจ้า show. ค่ะ He doesn't need to wear anything else. Either that or nothing at all. แลที่เห็นพ่อพบพูดกระด้าง แท้จริง เขาเป็นคนขี้อายจ้ะ แม่วรรณาก็หมั่นมาบ้านนี้บ่อยๆสิจ๊ะ จะได้คุ้นเคยกัน
แต่จากดีหรือเจ้าคะคุณหญิงป้า ดีสิ ถ้าใครถามก็บอกเขาว่าป้าให้มาช่วยสอนทำน้ำอบน้ำปรุง ใครปากหอยปากปู ก็บอกป้า เดี๋ยวป้าจะจัด Mama กา said, ร "You are my daughter-in-law. I've decided." So ดิฉันเต็มใจเจ้าค่ะ คุณป้าแม่วรรณาสอนข้าทำหมูหงาได้ไหมขอรับ Mama looked like, sir, potpourri is a woman's work. That Mola, keep your opponents close. น่าประหลาดใจแท้ ป้าไม่เคยคิดเลย ว่าออกเกล้าจะสนใจทำงานบ้านงานประดิษฐ์ นึกว่าชอบคลุกอยู่แต่กับหนังสือ ก็ข้าก็อยากทำตัวให้เป็นประโยชน์บ้างนะขอรับ Also, I can't read the volumes and scrolls. เอ็นดูข้าเพิ่ม แค่นี้ก็ไม่รู้จะเอ็นดูได้เพิ่มอย่างไรแล้วออกเกล้า But do you like me more than Varna? ที่เสียท้องหายดีแล้วลูกเกล้า อ๋อ ทุเลาลงแล้วนะขอรับพี่พบก็เลยออกมาอยู่กับคุณป้า เป็นอย่างนี้พี่ก็สบายใจ เช่นนั้นพี่ไปออกตระเวนแล้วนะ ครับ Poor thing. She's sitting over there like, I'm here too. ขอลาแล้วขอรับคุณแม่ แม่วรรณา She knows. แล้วทำยังไงต่อเหรอ แม่วรรณา พี่ก้าวทำอย่างไงเจ้าคะ Girl, you need to pay attention. Right? yes ไปสักที เหมือนจะไม่มีดอกไม้ที่พี่พบชอบเลยนะ แต่คุณหญิงป้าบอกว่า พี่พบไม่ชอบของกระจุกกระจิกนี่เจ้าคะ ไม่ชอบได้ยังไงล่ะ ก็พี่พบเนี่ยเพิ่งให้ข้าไปเก็บดอกไม้ที่ข้างเรือน เอาขึ้นไปให้ถึงในห้องกลิ่นเนี่ยหอมฟุ้งทั่วไปหมดเลย Sure, okay. งั้นเดี๋ยวข้าขอตัวไปเก็บดอกไม้ให้พี่พบก่อนนะครับ What are you up to? Yeah, that's what I'm wondering too. Like, what is going on? I'm so confused. I never I'm really also know with concerned. ออก him. ไม่ได้แล้วจ้า ในที่สุดแผนก็สำเร็จ รอพี่พบไปตระเวน ออกไปตะลุย Oh, รีบกลับมา okay. ให้เขาไม่ทันจับได้ Gotcha, okay. รีบทำภารกิจให้เสร็จ กลับบ้าน But we learned ไม่ยอม nothing. ติดอยู่ที่นี่จนต้องแต่งงานหรอก How about getting past him? I was really confused. I was like, what? He's going to pick Oh. flowers? What? Okay, no. He's But how going to many sneak off to the market. Okay, makes sense. คุณก้าวนั่นแหละขอรับ มาทำอะไรที่นี่ Oh, so why are you จะ watching ไป the boat? ที่อย่างว่าหรือขอรับ ที่อย่างว่าอะไรอะ พุทโธคุณก้าวไม่ต้องปิดบาทหรอกครับ คุณก้าวไปเป็นประจำเลยนี่ขอรับโรงรับชำเราบุรุษ ท้ายตลาดปากคลองอย่างไรเล่า โรงรับชำเราบุรุษ ซ่อง ที่จะออกไปตลาดปากคลอง คือไปซ่องเหรอ คุณก้าว He's like, girl, can I ข้า come ไปด้ว too? ยนะครับน่ะขอรับคุณก้าว
ได้สิ ไปกัน What's that smile on his face? Oh, he gonna push him, isn't he? Lord Jesus. Yep, there it is. คุณก้าวบ่าวว่ายน้ำไม่เป็นขอรับ If you were Maybe unable to I- swim, you wouldn't be Why fine not right down now, top but by okay. that? ก้าว Doggy I paddle. can't swim. It's okay. Swim after the boat. Sir, I just... We all missed the earlier conversation with contacts for his plot about the flowers, but I think it's not just a sneak up. What? Chan's funny fuzzy pickle? What? I'm sorry. I'm confused by your comment. ตลาดอินเตอร์ feels like ข้าวสารพัทยา ผัดพง มีหน้าล่ะ กล่าวถึงชอบมา Oh. Okay, I got you. ที่นี่ตลาดอะไรล่ะฮะ ตลาดปากคลอง เอ็งเพิ่มมาจากบ้านนอกละสิท่า Sure. Let's go with that. โอเค มาถูกที่แล้ว แต่ซ่องไปทางไหนวะ ขอให้คงพูดมั่ว กล่าวเศร้าเรื่องพ่ออยู่ คงไม่ไปเที่ยวซ่องหรอก เนาะ ขนมอยู่ครบคุณกล้าไม่ได้มาในครัวแน่ บนหัวตอนนี้เลยพี่ละมุดดินหาปีนต้นไม้แหวกพุ่มไม้พี่ก็ยังไม่เจอ มึงโง่งี้วะนี่ผัวผิดแต่คิดจนผัวตายนะตายหวายนะได้ลงหลังเองนะจนเป็นลายเสือแน่ ข้าไม่แบ่งพ่อกับพี่หรอกนะ โอ้ยอีสานข้าไม่เลยก็ข้าหาไม่เจอ ข้าก็หาไม่เจอ หาคุณก้าวกันอยู่หรือ ไม่รู้เลยว่าคุณกล้าอยู่ที่ใด He's like, I am so exhausted. ลงรับสำเราบุรุษ อร่อยอร่อยวางวางอร่อยอร่อยว่าไงว่าไง Hello. ว่าไง พูดกับข้าหรือ Worried with him there by himself. Yeah. Because it's like anything could พวก happen. กับท่านน่ะ You know none of these people. You don't remember what they remember. กับผมเนี่ยนะผ่านคิดว่าท่านน่ะ Exactly, จะเจอ Chan's fuzzy หลานโปรด pickle. ใหม่แล้ว Stranger danger. เชิญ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 เอ้ยอาจารย์ช่วยสูงโอ้โหเจ้าวันนี้นะมียาดองมังกร7 หัว3เนี่ย Okay, it's a liquor place. ไอ้เมื่อยปวดร้าวหลับสนิทหลับสบายเลย โอ้โห ถ้าได้ลองกินนั่นนะ โอ้โห ยิ่งวายนี่เอง But does he have มังกร money with him? มัง That's ก the รเนี่ย question. มังกรมาพามังกรไฟลุนอย่าดีกว่าพอดีว่า You could have ข้า said that ไม่ช before อ I บกิน went to ยาด get อง it. ไม่ชอบกินยาดองข้าวแล้วล่อไปครึ่งโหลถ้าชอบนะคง That เป็น was ตุ่ม last time. คือข้าชอบโซจู จัน Stop saying things. Just leave. Bye.
จันฮะจันไรฮะ เห็นทีที่คนลือว่า คุณก้าววิปลาสไปแล้ว ลือจะเป็นจริง So that's the rumor going around. Okay. Excuse me, what is this yellow fruit? Is it, no, not that one. The yellow one. How much for the yellow fruit? Oh, God, how fortunate. Do you speak English, sir? Did you Yellow. Come again, yes, the yellow fruit. Yellow mango. Mango. I'll have the mango, please. How much for the yellow mango? Oh no. He's like, I only learned one. 5. I'll have 5 yellow mangoes, please. How much? 5. Okay. I'll give the money to you, you give the money to her, okay? I'll give to you, you give to her, and I'll take the fruit. Well, I do bid thee a very good day, and thank thee for thy kindness, my lord. Okay, a nice Englishman. Yellow mango ท่านหมื่นเก่งแท้เจ้าคะพูดฝรั่งคีได้ด้วย ก็มีคนสอนดีนะจ๊ะ อย่าหาว่าอีฉันละลาบละล้วงหนาเจ้าคะวันนี้ท่านหมื่นยิ้มหัวอารมณ์ดีเที่ยวเจ้าค่ะ ก็วันนี้มีคนทำบุงหงารำไปรอต้อนรับฉันอยู่ที่เรือนนะจ๊ะ Yes, I'm glad we got a nice Englishman. I just... Why are you After here? that whole debacle last time. Yeah. เกือบไปแล้ว I'm just like, สรุปคนเข้าใจกล้าถูกหรือ I'm ผิด like, กันแน่ why วะ are you here if you เรา can't ก็นึก say ว่าดราม่าเรื่อง simple, ข้อ basic words? I mean, ที่ he แท้ was nice. ทรง I'm อย่า just ง like... แซดแบดอย่างบ่อยเลยนี่หว่า อย่างนี้ที่ไปซ่องก็เฮ้ยต้องเข้าไปสืบในซ่องจริงๆใช่ไหม พี่ที่นี่ใช่โรงรับคุณกล้าวหายไปไหนเสียหลายวันเจ้าคะให้พิมพ์มันบ่นหาเช้าเย็น ไปเจ้าค่ะคุณก้าว พี่พิมพ์ แม่ คุณก้าวกลับมาแล้วแม่ พี่ผมไม่ได้อยากเที่ยวนะพี่ไม่ได้อยากเที่ยวนะผมไม่ได้ไปเที่ยวนะพี่ผมไม่ได้ไปเที่ยวนะไม่ได้ไปเที่ยวนะไม่ได้ไปเที่ยวนะ just zip it. 'Hey, you're everywhere. หายไปเสียนาน Booked and blessed. ขอต้อนรับกลับหอสีเนหาเจ้าค่ะคุณกล้าว มาคราวนี้ดูท่าทางเคร่งเครียดนะเจ้าคะเชิญเข้าไปข้างในให้น้องๆปรนนิบัติให้สุขสบายคลายกังวลเถอะเจ้าค่ะ I'd rather not. คุณก้าวหายไปเสียนาน พวกเราคิดถึงแทบขาดใจ จริงเจ้าค่ะ วันนี้อีพิมพ์ไม่ว่าง เดี๋ยวอีฉันจับ Sorry, I'm saving myself for เจ้าค่ะ marriage. หรืออีฉันก็ได้นะเจ้าค่ะ ให้พวกเอง คุณท่านเพิ่งมาเหนื่อยๆอย่าพี่รีพี่ไร คุณกล้าวเจ้าคะ เชิญข้างในที่ห้องรับรองเจ้าค่ะไปเจ้าค่ะเดี๋ยวอีฉันจักตามอีพิมพ์มาให้เจ้าค่ะไปเจ้าค่ะ กลับทันไหมวะ แต่ไม่เข้าไปก็ไม่ได้เบาะแสปะไม่ได้รังเกียจนะ แต่ พี่บอกช่วยด้วย
I don't know, Chance for Lizzie Pickle. I have no idea who attended the Met Gala. Honestly, I don't keep track อ of อก all กล้า that ทำงาน crap. หงาเสร็จแล้วเลย ท่านมือขอรับ ช่วยผิดไปแล้วขอรับ I love how Nakuna's like, I'll do this before Pop gets back from work. Now look what happened. สวัสดีพิมพ์แหมไม่เจอกันนานเลย คิดถึงจัง Maybe don't say ว่าแต่ words. เราเจอกันครั้งล่าสุด I would เมื่อไหร่ joke อะ on this. แล้วฉันมาทำอะไรที่เนี่ย อีฉัน พวงเจ้าค่ะ You're pretty. Can you just... please? I'm scared here. He's a scared virginal boy. ไม่เจอกันนานจริงแท้ ถึงกับจำกันไม่ได้ I don't remember what I've seen her in, Naomi, the madam that was singing. Yes, that's Mom from Perfect 10-Liners, and she was the aunt in Romance Scammer and like 45 other things. Oh, her. Okay. I was, for whatever reason, I was blanking. Like, I was like, I know you. I don't remember how I know you, but I know you. Yeah, she's one of those where ทำชายเชื่อไม่ได้ she สิ gets จริง around. She is booked and blessed. Be on Mama number 3.ๆนั่งเงียบๆเป็นเช่นนี้ รอให้เทียนนั่นดับจนหมดเล่มเลยก็ได้นะเจ้าคะ ถึงอย่างไร คุณกล้าวก็จำอีฉันไม่ได้ คือฉันความจำเสื่อมอะ จริงหรือ จริงสิ แน่หรือ แน่สิ แล้วเหตุใด คุณกล้าวจึงไม่ไปรักษาตัวล่ะเจ้าคะ จะมาหาอีฉันทำไม นั่นแหละสิ ฉันจะมาหาเธอ เจ้าเอ๊ะหล่อนทำไมนะ ทำไมหรือ นั่นสิ ที่นี่ โรงรับชำเราบุรุษ Yeah, I'm aware. That is a Puro house of tiang pleasure. มาที่นี่ เพื่อทำกระไรหรือเจ้าคะ นั้น อย่านะ พี่กล้าวจำข้าไม่ได้แน่แท้ เราสองคน I ไม่ had เคย that ทำกระไร feeling. กันเช่นนั้น I had เจ้า that feeling ค่ะ like he was coming to just talk to her. พ
กล่าวแค่มานั่งเป็นเพื่อน และมาหาข้า ค่ะ พี่แค่มาคุยหรือ เจ้าค่ะ แค่มานั่งคุย ไม่เคยล่วงเกินข้าเลยสักครั้ง ทำไมอะแล้วเราสองคนรู้จักกันได้ไงอะพี่ไม่ได้มาเที่ยวซ่องเหรอ เปล่าเจ้าค่ะ พี่แค่เอ็นดูข้า เพราะว่า ครั้งแรกที่เราเจอกันข้าถูก The hell? พูดดิ Well, I was right. He's coming back and being a nuisance, apparently. มึงนี่เองไอ้ก้าวที่มาตัดหน้ากูมึงรู้ว่ากูจองตัวไอ้พิมพ์เอาไว้มึงจงใจหยามกูชัด มึงเดินทำไม ฉันไม่เคยให้ใครจองตัว คุณกล้าวมาถึงก่อน ฉันก็ต้องอยู่กับคุณกล้าว Yeah, he was here ๆไป first. ไม่ได้อีโสภากูสั่งมึงแล้วใช่ไหมว่าอีพิมพ์เป็นของกูคนเดียว ห้ามให้ใครอื่น ก็ท่านบอกว่าจะไปหัวเมือง กูกลับมาแล้วพี่ส่งตัวอีพิมพ์มา เร็ว I don't have to. พิมพ์กูบอกให้มานี่แล้วเฮ้ยอย่าเสือกไอ้ดำตายนะใช่ไหมไอ้ก้าวฮะหยุดมันเดี๋ยวนี้ That low. Too bad there's no trucks in this era. มาทำอะไรที่นี่ ข้าโสภา เอ็งพาพวกนางเข้าไปข้างใน เจ้าค่ะ It's like, why is it every time I come to stop trouble, it's a YouTube? เร็ว ไปมานี่เองมานี่ ไอ้เชิด เอ็งมากับข้า อ๋อกล้าว กลับเรือนเสีย ประเดี๋ยวหมื่นพบเป็นห่วง แต่หายกล้าวยังไม่กลับข้าก็ยังไม่กลับ ไอ้เชิด มึงจะอยู่กับเรื่องมึงเหรอ I mean, I'm assuming Mola, it has something to do with the fact that Han can arrest him. And that's why he talked to Tail real quick. And can pick him up and throw him around like a rag doll. I should be so lucky. ทำไมต้องกลัวนางวีด้วยเนี่ย วีนมา ก็วีนกลับดีวะ Bro, something tells me you'd lose in a fight. แต่มืดแล้ว ก็ต้องรีบกลับอยู่ดีอะ Do you know the way back? I mean, he got there by rowing, so maybe he remembers how to get back. It's a problem now because it's raining, and as Mola said, oh no, rain, Nakun gonna get sick and die now. ไม่เป็นไรครับป้า
evil rain that'll get you. Like, it's easy to get to a place, but it's always easy to get back in the dark. Yeah, no, I guess, yeah, with it being dark, he would probably have an issue. And of course, Pop over here worrying so much. ถ้ารอไม่ได้แล้ว ไอ้คงไปเตรียมเรือ I'm มา surprised he didn't immediately just hop on a boat and go get him after he got home. Yeah, when I see the guard people coming up, I figured ฝน he ต was ก going แล้ว to be นะ one ลู of ก them, honestly. ออกเรือตอนนี้จะเป็นอันตราย แต่น้องยังพายเรือไม่แข็งนี่อันตรายกว่าหรือขอรับ Yeah, plus that what you said, Mullah, the storm making the river not so calm. I feel like I kind of understand why people would think why they would think, oh, he would just immediately go get him, but I'm trying to word my thoughts. Basically, I kind of get why he wouldn't at the same time. แป๊บนึงนะครับน้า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 ท่าน พอดีว่าข้าพายเรือไม่ค่อยแข็งอ่ะข้าขอจ้างวานท่านให้ไปส่งที่เรือข้าได้หรือไม่ I think so, Mal. If I remember correctly, their fight was about Paul always going after him. This must be hell for him. Yeah, he's not a just sit around and wait kind of person. Wow, okay. I was not expecting that we were at the end of the episode. I know. We were just like a little, like another 5 minutes or something, and then the freeze frame. But okay, fine. Rude. Right. Okay, so yeah, like I said, I feel a bit bad for. I hope y'all planning to watch episode 6 too. We're going to do that, Chance Fuzzy Pickle. Will we do that tonight? Well, question: how does everyone feel? I'm good, but it's up to Topher. I don't think I'm going to do it tonight. Okay, then either the next stream we do will be episode 6, or we'll pre-record it. In which case, you'll have to you'll be able to watch that episode via these like. Hands Fuzzy Pickle. It's after midnight, and I've been at work all day. Let's go get your rest, Topher. It's good. Yeah, so you'll just. Yeah, but anyhow, yeah, I feel bad for Pom because as we saw earlier in the episode, he said, because he was talking to Jum about, oh my god, I don't fully remember the details, but I think it has something to do with you need to make your feelings known or something like that, because you never know when the unexpected can happen. In his case, Pop's case, he lost Cloud. Like, for him, it was Cloud just disappeared and then reappeared. So for him, if he felt very, very close to Cloud, like, I can only imagine how much distress that caused him at that time. So now, and that might have been what it was, what Mala was referring to. Like, if in the previous episode, I think it was episode 3, it was whatever episode where Nakun went to go after the fortune teller and Bulk grabs him.
Um, if that's what if that actually happened, then it makes sense that Pulp is just willing to wait for Nakun to return, because we knew Nakun was gonna return to the household. He was trying to get back to the household before Pulp got back from work, which did not happen. But yeah, I do feel for like Pulp in this moment, and again, like Ned's acting, you could see all the emotion he was emoting without having to really say much. But yeah, and then we learned the beef over the woman with Sheridan, who was Cloud, which Pim from the pleasure house, who knew it was I don't really want to say that word. I don't know what to call her. I guess there's really no other way to call her but a prostitute, because I guess that's technically what her profession is. But so there's the discourse over Pim, and I would like to see, it would be so satisfying to see Churd get the shit kicked out of him. I am so over this man. I want to see him get the shit kicked out of him. So I will say that was nice when Han showed up and Churd was like a dog with its like tuck tail. Like I was like, yes. Maybe the reason Churd was like that, where he immediately backed off or whatever, is because Han is a police officer or whatever. Like I think he's technically considered a police officer in this time period. I know, like, I think the official term is patrol officer, but maybe that's why. But maybe there's more to it. Who knows? Yeah. I liked that little conversation between Jom and Pop just being like, look, like, it is apparent there is something going on between you two. Figure your shit out, dude. Not in this exact wording and stuff, but he was like, you need to figure things out, which is true. Like, Jom, it is clear as day that you have feelings for Gao, and you could see something like happening, like just based on his face and eyes, because when he hurt his knee, because he went down on his knee and Cal ran over to like get rid of the blood, he was looking around. So I feel like that leads more into he is worried about perception and the way Cal acts towards him, the way he could be perceived, the way Cal could be perceived. Like, there's just so much there going on. I do like that Nakun was saying these things to Cal, like, oh, you like men, and I can't remember the exact words he used, but I did like that little session that happened when Cal and Nakun were talking. I feel so bad for the servants. Poor Kong this episode, not him getting shoved into the lake. Oh man. Oh my goodness. Yep. It was cute. The little moment where Pulp was teaching Nakun how to row. That was a cute moment. Like, I enjoyed that. But then of course Pulp had to go play a prank. Like, he didn't intentionally fall in the water, but after he fell, he was like, let me make a little joke. And Nakun was terrified of like not being able to find Pulp. And then when he found him, he was like, thank gods. And Pop was like, well, look, it looks like our concern for one another is the same. So, me personally, if you played that kind of prank on me, I would be hitting you.
I would be hitting you. Like, how dare you make me think something really happened to you, something really bad happened to you. Like, how dare you? Yep. We saw a flashback. Klau's dead. There's no... Allegedly. You want to say allegedly? Allegedly. Okay, so we'll go with he got stabbed. Okay. We don't know if he's dead. But I mean, Nakun said he's dead though, so. But Nakun don't know nothing. Okay, so. Nakun thinks speaking English in this timeline is good. You can't trust Nakun. Okay, so according to Topher, Clow is allegedly dead. We got that scene where it looked like he was being impaled by a sword, and it was almost like he was feeling that himself. It was almost like he was feeling being stabbed himself, and I can't even imagine how horrible that must be to like feel. You're just like, you see this and then you immediately feel that feeling, like that's gonna mess with you. Like, I thought it was interesting how we had that moment where Nakun was like, yeah, I'm just gonna go with the feelings I'm having for Pulp. Like, I was not expecting that, honestly. I was not expecting him to be like, yep, this is my feelings for him. Okay, sure. At the beginning of the episode, him hiding behind the foliage. And Pulp isn't wrong. Nakun is a cat. That is exactly what he is. He is a grumpy, stubborn cat. Yep. And of course, Pulp caught him like doing all that. Like, how did you think you weren't gonna be seen, dude? I don't know. I wonder if Wanna is aware that, because it's clear she has feelings. Like, you can see she has an interest in Pulp. I'm wondering if she's aware that Pulp does not reciprocate, or not reciprocate. I'm wondering if she's aware that Pulp doesn't feel the same, because his attention was everywhere else. Like, whenever she was in the frame. So, it's possible, especially there, like, at the end, because we saw that scene where they're making the perfume, and she was going to show Nakun the next step, and he's off here, like, looking out the side, watching him go, the boat go, and I'm like, maybe? Maybe? But, yeah, I'm so curious where the next episode is gonna go, because obviously Sherd is a problem. I'm curious what sort of problem he's gonna be, because he's already broken a fucking bottle and like planning to attack Nakun with it. So he is very much a volatile man. So I'm expecting. I'm not saying this actually happens. It could be something new that they throw in. Like, I wouldn't be shocked with the way Churd is. It would not surprise me if Nakun finds himself in a situation where he's in a fight with Churd. Because Churd just needs to see Nakun and instantly is like, I want to beat the shit out of you. So it wouldn't surprise me if that is a scene that happens at some point. Yeah. Yeah, I'm so curious where the series is going. The series is doing really well, I find. I'm really enjoying the series. I'm really curious what the next episodes are gonna give us. Are they gonna give us any answers? Like, we at least got one answer solved, which was
they are Clow and Turd have history beef with each other because it's over Pim, and getting the introduction to Pim, finding out that Nakun goes to Pim, not Nakun. Oh my God, Jesus Christ! Could I get the names all mixed up? God, Jesus. Clow would go to Pim for companionship and just to talk, which kind of does make sense. Like, we haven't gotten much from Clow. I don't know. Something just never gave me the impression that he would be the type to go to a pleasure house to, but I could be wrong. I don't know. I just never got that impression, but yeah. I'm just really curious where the rest of the series is gonna go, what more questions we're gonna get answered. Everyone's doing amazing in this series, and yeah, I'm loving it. Okay, so who would like to go next? Rock, paper, scissors, go. Can't see your hand, Topher. I can't see AJ's hand. I don't know what they picked. All right. I know. So let me see. We did 4 last, 3, 2. So 2 and 3, Topher went both times. So you went first last time, AJ. Do you want to go first again this time, AJ? Sure. Okay. Sure. Okay. Epic paper, by the way. But yeah, I really enjoyed this episode. It flew by. Like, I didn't realize the time was going. Like, we hit that scene. I was like, what? There's no way we're at the end of this episode. Like, what is happening? So yeah, I'm getting more intrigued by this as we go along, but I still feel like we have that, like, they're giving us tidbits of information. Mm-hmm. And like we saw that Clow was stabbed. So, but like, it's just, we're still not getting everything. Like, who did this? Like, what was the real reason? Because like, there's all these things that it could have been. Like, it could have been buddy guy that we don't like, Turd or whatever his name is. He could have been present for it. Like, I feel like he knows something, but I feel like it could be misleading us to be like, hey, he's the one that did this. So I don't know. I'm still a little iffy on like who's responsible for this, or there's other things at play, because we still don't know all the information or what Clow was doing and who he upset. The other thing is like, we finally had the girl that seems to be the problem between them two. Like, Turd man, dude, you need to chill. You're gonna get yourself into trouble. You're gonna do something stupid and hurt someone, and then you're gonna be in trouble. Like, it's just like the way he like enrages the second he sees Clow. Like, okay, so what is this? Because I feel like there's more to it than it gives me more than it's just about a girl. Like, I don't know. He's very, very angry. But I don't know. But also, it's like, Cocoon, are we gonna learn not to wander off? Like, I know you're on a mission to find out what happened, and you think this is what you need to do, but like, you're getting these poor servants. Like, you're causing them turmoil and problems, and like, I know you think you have a thing you have to do, but just, I don't know. There's got to be a better way. But yeah, then the moments with him and Pav were cute. They were nice. Like, I'm glad we had that moment where Pav realized that, well, he thinks it's Cloud, but Nakun likes him, or like cares for him anyways. So I'm glad we kind of got that moment. But it's like, we've done a complete 180 with Nakun. Like, first it was like, not gonna get involved with this stuff. I'm just gonna find out why I'm here, what happened to Cloud. And now he's like, well, I could, kind of see what happens, where this goes. And I'm just like, okay, I'm not against this, but also like, that's the best thing we should be doing right now. I'm conflicted because I worry that
when all is said and done and you finally go back to where you're from in the future, like it's gonna be hard for everyone. So, and then at the end, everybody's in the rain, everybody's gonna be sick with no one to take care of them because they're all gonna be sick. I mean, the servants will have to stay away from the rain so they don't get sick. So. But they have to be in the rain to operate the one of them's boat. taking care of the other. But yeah, so very enjoyable. Like, I'm really getting into this series, but I still feel like we had that. They're giving us some answers, but with the answers comes more questions. So, yeah. All right, that's my thoughts. Your turn, Topher. Yeah, it was an enjoyable episode, like everyone said. I have questions, or I guess desires to know more about I don't remember his name. The other fine ass guard. Han. Yeah, him. Because I feel like the couple times we've seen the last couple episodes, it's always been, hey, I'm the guy here to stop the fighting. Oh my God, Clow, you're here. All right, bye. And I feel like we wouldn't keep recurring some of these characters like him and Cherd and other people, like if they weren't going to play some sort of important role, because like it's different than like the people who like work at the manor, the servants and all that kind of stuff, because their role is that. So when we see them recurring, it's like, okay, that's their role. But like here, we're recurring these characters outside of this safe space. It's always we're encountering them when Cloud decides he's gonna go off and explore the world and get himself into danger, no matter how many times Pob tells him to stop doing that because the world is dangerous and you don't know where you're going. Like, we keep encountering them out here in the danger zone. So I'm like, okay, what's happening? So yeah, I would like to know more about him. When Clow Nakun got the flashback of being stabbed, it seemed to be that sword specifically, or that style of sword, that triggered this memory from his past life or alternate life. I don't remember where we landed. I don't think it's a past life. Alternate timeline. We happen to look alike. I don't remember what the connection was, but he that sword seemed to trigger that memory from him. And so I was like, okay, is this a common sword? Is this a sword specific to these guards, these people in power, these people who are supposed to be sent to protect the people? Like, is this a military grade sword, or is this just like a sword you can find at the dollar store around the corner? Because both Pob and this other guard have the exact same uniform. I assume they serve the same sort of function. So I'm like, did this other guard stab Clow in the past life, or is he the one who ended up killing Clow and he's just being chill about it now? I don't know. Is it someone else who is also part of this guard? I'm gonna just call police right now for lack of a better term. Is it also someone who's part of the police squad that did it, or is it just a regular sword? I don't know. But that sword seemed to bring up this memory, so I'm curious about that. Cherd. God, I've never really wished for trucks to exist
so much in a time period as I have every time he's on screen. Like, it's just remarkable. Like, he's efficient. He's efficient, if nothing else, because like he has so little screen time, and yet he works every single nerve so quickly, so rapidly. This man just like he understood the assignment. He gets in, he gets it done, he gets out, and it's like 3 minutes of screen time. So at first, when we encountered them last episode, I thought maybe he knew something. Maybe he was somehow involved with Klau's disappearance, death. Now I feel like the way he keeps like coming at him, I feel like if you attempted to kill somebody and thought you killed them and they came back from the dead, you wouldn't keep probing at him this aggressively. So I feel like maybe he's not the person who did this, but he knows something. He is in the circle of knowledge. He is tangentially related to the situation. Maybe he was in the room. Maybe he gave the sword. Maybe he was hiding outside, peeking through the wall. Who knows? I feel like he knows things, but I don't think he's the person responsible. Right now he feels too small. He feels like too small of a player, too small of a person in this universe, in this society, to have the means of committing this murder and having it go unseen, unnoticed, or have no one step forward and be like, oh, like he seems too small. It feels like there's a bigger entity here. What is that bigger entity? I don't know. The police force with the fine ass man? I don't know. We'll see. Varna, I absolutely believe that she knows that Pob has no interest in her. I feel like she can feel that. Just from their walks, when he was just like looking at everything in the world except for her. He was looking at the sun. He was counting how many clouds were in the sky. He saw a bird fly by and was like, I wonder how many feathers that bird has. Like he was looking at everything in the world that was not her. And then she saw Clow hiding behind a bush. She's like, is that? He's like, it's a cat. She's like, oh, do you have a cat? And then he goes into this poetic soliloquy about this cat and how it's the most beautiful, wonderful cat in the world. And she's just like, I know what I saw. Like, I'm gonna let you keep talking about this cat, but I know I saw a fully grown man who was Clow behind that bush. But okay, sure, cat, let's keep going. And then when he had to say goodbye, like, again, Paul was focused on he was focused on Clow. And then after that, it's like, Mom, I love you. I adore the ground you walk on. I pray that nothing ever harms you. Deuces, Varna. And I'm like, oh. Like, I feel like she knows. I don't know that she knows he has an interest in Clow specifically. I think that she can read the room and see Clow has an interest in him. I don't know if she's made it that far as to see that Pop's got an interest in Cloud, but I think that she can feel that the feelings that she's trying to put out there are not being reciprocated. It's like, I don't know that she likes or is attracted to him either. Right now, it feels very much like arranged marriage. My dad said I need to be here, and you are attractive, and you're nice. You would make a nice husband, so sure, I'll put some effort forward. But I don't know if she actually loves him. But I think she can absolutely tell that he has no interest. John and Pob should always wear the hoochie daddy shorts. The coochie cutters. Yes, there is no point in this series that does not require them, as far as I'm concerned.
we're going to a wedding. Yep. we're going into a court of law. Yep. Funeral. Yep. A birthday party. Yep. There's no occasion too small, too big that should not involve those bottoms. I felt like there were other things, but if you guys touched on pretty much relevant. But yeah, although it was, the other white man, we had another white man show up. But this one was nice. This one was pleasant. He was lovely, and I'm curious. Again, similar to what I was saying, where it's like I feel like we wouldn't be introducing these characters if they weren't going to have some sort of important role. This is 2 episodes in a row we introduced English-speaking white men. I don't know for what reason. Last episode, I thought maybe by the end of the series or close to the end of the series, they might be the cause of whatever the gunshot that happened in the first episode was. That still could be, but now we got a nice white man, so I'm like, I don't know if that's the story anymore. I don't know. My brain's going in various directions, but I'm like, okay, maybe this nice white man will fight on our side against the evil white men. I don't know. But I found it interesting that we introduced another one so soon. So yeah, putting it out there. But yeah, well, it was a good episode. It's all about balance, I guess. Yes. Thailand said, all white people aren't bad. All white people who come to Thailand aren't bad. I mean, you hear that, Sean? You're good. I mean, we did see other white men in the episode, but he was the only one, like, they were background. Because this was a international market, so we saw different types of people there. So, I mean, maybe that's why they had him say a line. I still think... Yes, yellow mango. Yes. I still think... Yes, that was so cute. Yeah. I do think that it's interesting that you're traveling across the world and you don't at least know a few words. Like, how much? What is that? You know, something like that. But that's just me being me. But yeah, so friends, that was episode 5 of Love Upon a Time. That yeah, I am slightly tired now. Great words are heard. Yep, that was me last night streaming. What episode was it? Episode 11 or 12 of My Romance Scammer. Topher got to see Sally on a new level of tired. Sally was struggling to form a sentence. Yeah, it was there. It was a tough time for sure. All right, well, we won't get to that point tonight. No, we're gonna call it here. Yes, it is. Yes, as Lo said, it is different time, not easy thing to learn. So yeah, but anyhow, yes. So this was episode 5 of Love Upon a Time, and when we will get to episode 6, who knows? We may be able to do it during a time on a day when we can do it on stream, but if not, pre-recording will happen, and I'll put it up on Patreon, I'll put it up on my YouTube channel, because that's where you'll find the reactions at. And yeah, thank you to everyone who is here and joined us in watching this episode, and we hope you guys had a good time. And yeah.